Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pamargin Pesta Kesenian Bali PKB sane pacang kabungkah ring tanggal 21 Juni 2025 ring Denpasar, Bumi Keris kauningin pacang ngamiletin 26 materi tur nyiagayang dana 7,5 miliar rupiah. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, I Gede Eka Sudarwita maosang, ring sajeroning nyanggra PKB kaping 47 warsane mangkin, Kabupaten Badung nyiagayang anggaran 7,5 miliar rupiah anut ajung sareng materi PKB sane kamiletin, inggih punika 26 pagelaran rumasuk ped aya. PKB warsane mangkin, Kabupaten Badung nedunang seniman saking makasami kecamatan ring Badung sane kalaksanayang magiliran nyabran warsa, tios ngrereh potensi ring suang-suang wewidangan. Ring sajeroning pamidabdabnyane, Kabupaten Badung sampun ngicenin pembinaan daweg Desember 2024 antuk nglimbakang para sang sane waged utawi maestro seni, tur nyarengang Listibia Badung miwah pembina saking Dinas Kebudayaan Badung anutin kawagedan suang-suang. Kantos mangkin duta seni sane sampun kapilih ngamiletin PKB sampun sayaga 80%. Paiketan dane sampun nyiagayang pahan anyar ring ped aya sane pacang kamargiang ring tanggal 21 Juni sane jagi rauh, inggih punika Prang Untek. Persiapan kami di Kabupaten Badung menjelang pembukaan PKB yang ke-47 tahun 2025 ini sudah mencapai 80%. Bahkan kami bersama rekan-rekan kami di Dinas Kebudayaan dan komponen seniman menyiapkan satu hal yang baru pada pembukaan, gitu nggih, pada pembukaan dengan penyiapan kostum khas Bebadungan dan tematiknya itu adalah sesuai dengan tema PKB secara umum, yaitu Jagat Kerthi. Tematiknya sendiri adalah Prang Untek, kenten, di pawai pembukaan atau ped aya. Kemudian di keseluruhan pementasan dan pegelaran kita, kita juga semaksimal mungkin untuk mengkaitkan atau menyambung apa yang ada, apa yang diwajibkan sebagai tema dengan kearifan lokal, adat, dan tradisi di Kabupaten Badung. Gede Eka Sudarwita kasarengin PLT Kepala Bidang Kesenian I Wayan Mulyadi dan Jafung Pamong Budaya Bidang Kesenian Ida Ayu Raka Puniasih ngawewehin, paiketan dane nyokong ring kawentenan duta seni Kabupaten Badung sane rauh saking wewidangan suang-suang, mangda panglimbaknyane becik. Sapisanan panglestarian seni sida mamargi imbang ring Badung sajeroning ngawetuang visi Pemerintah Kabupaten Badung, pariwisata berkualitas madasar nangun Sat Kerthi Loka Bali. Saha taler sida molihang malih jayanti umum, pamekasnyane Jayanti Baleganjur miwah Bapang Barong. Indrawan, Bali TV.